Kakabsat ko, dagitoy abong bunga tinay bagbaga. Saan ka bunga kaligiti kay kayo. Tada tayo kakabsat na ipangarig tayo. May sa akayo. Nakas agbunga. Kaligiti kapanpanunutan tayo. So kaligiti kakabsat in tayo amun. Nagiti napapatag. Anay lumang nanipuli di pan nakabangon tilubong. Nga iti nang rugyanan na iti panakatao ni Adan kini Eva. Iso nga nasulisog da gapo kaligiti bunga. Iso digijay abong bunga. Iso matlaeng kaligiti sasauda idi nga inday sawsawang. Taday tahaan da nga naamuan iti kinapudno pa idi tay soda iti muna nga rod a tao. So kadito kapsat intay sukimaten gapo kadagiti na imbag asasao kas bungbunga may bagbagana iti linaom iti Biblia. Ta kinuna na mabasa iti Roma 6 iti 21. Anya nga rod iti bunga nga adda kada kayo idi kaligijay abanbanag nga ibainyo ita. Ta iti panungpalan nagijay abanbanag iso ni patay. So dayta gapu iti panakasulisog da. So dayta ngadda anay lunod. Ket isuda natayda karigiti sasauda metlaan gapu iti kinadakes. So nga digiti kapsat intayo amun digitoy akay papanan na. Tadigiti kapsat iso digiti bungbunga ibagbagana gapu iti panakasulisog. Iti mabasa iti Juan 12 iti 48. Iti tumalikod kanya ket di naawaten dagiti saok adda manghukom kenkwana. Iti sao ngayon saok isudan iti manghukom kenkwana iti kamaudyanan nga aldaw. So dita kapsat ta iti manghukom metlaeng kada tayo. Dagiti metlaeng araramid tayo uno palpalimod tayo. So dayta iti maukom may bagbagana. Isu nga dagiti kapsat napapateg daytoy ngayon na ibagbaga kas adal tayo. Tada tayo si bibiyag tayo pailaan. Iti kinunana iti Roma 2 iti 16. Ito no aldaw iti Diyos ukumun nanto dagiti palpalimod. Isu dayta kapsat ibagbagana nga iti ukumun na mudlaang dagiti palpalimod tayo. So dayta lalo karigiti managdakdakes ken managsao iti dakes. Gapo ken Kristo kas mayanuro iti banghelyo. So di kita kapsat na ibagbaga nga sasao. Tao may mutlaang iti papatay kada tayo. Madanon to kas tamo iti muno na idi. Nga natay damot la amin a tao. Ket iti pilyen na iti Dios. Dagiti mutlaeng sasao. Kaya nanipod idi udada nga aldaw ibagbagana iti imbag ken iti dakes. So dayta duwa lang nga banag dayta. Tintayo aramiden iti bayat iti panagbiag tayo. Tayo so di kita ti bungbunga nga ibagbagana na imbag ken iti dakes. So ang mga tayo iti kinaimbag a panagugali na imbag a panagsasao. So dayta may nga bunga dayta. Kastamit iti may sa abong nga ibagbagana iti dakes. Iso dayjay managsao iti dakes naggaramugam na agom ken iti dadduma na adda iti kinadakes. So dayta kabsat nga duwalaeng itin tayo aramiden bayat ti panagbiag tayo. Ta kinuna iti Hebreo 9:17 Testamento adda bileg na. So ano matay ti tao adda bileg na.
iti kalpasan iti papatay na, tawan iti anyaman patig na no si bibagpay nagtistar suday takapsat. Di kita iso ti adal tayo ngay mula tayo kadig iti panpanunot tayo. Akinuna na nga rod iti proverbio 15 iti 24 iti masirib ti dalan iti biag agpagato. So di sirib tayo sa agpagato ngay bagbagana tapno mapanawan na iti tanem na iti baba. Anya iti tanem na iti baba iso na ito'y lasag tayo matlaan. Iso ti mabati dito'y taga matlaan. Iti panagsubli kastapok. So nga dito kapsat nga nakipapaabot gapo iti Facebook online Bible study tapno maamuan nyo kadig iti napapadag ngay na ibagbaga. Katagyaman ito Diyos Ama nakabalin ito sa amin. Amen.